Keimami sa yavutaki na mana kei na kaukauwa ni dra i Jisu ka tiri mai na kauveilatai. Keimami sa vakaukauwataki ena kaukauwa ka tucake tale mai kina na mate ena ikatolu ni siga. Sa nomuni na vakarokoroko kei na dokai, Jisu na iVakabula. Noda icabecabe na yakavi ni siga edaidai, na Same 27. Noqu rarama kei na noqu iVakabula ko Jiova, o cei meu rerevaka? A kaukauwa ni noqu bula sa tu vei Jiova, meu taqaya ena vuku i cei? Au sa veikidavaki tiko na yakavi ni siga edaidai na noda lotu na 5 na kaloko. Na vakavinavinaka ni soli tu na kena draki, dina ni batabata tiko na na siga ka miri tiko na uca, ni da tiko lewe levu na yakavi ni siga nikua, eda sa vakavinavinaka vua na Kalou ni vakauqeti tiko na noda bula me da lako mai, me da mai qarava na noda sokalou, na katolu ni noda sokalou ena siga edaidai. Na noda imatai ni sere na 175. 175. Me da vakacaucautaka vata tu na loloma i Karisito Jisu, ka ni sa solia wale tiko ga ki vei keda kece ga. Na loloma i Karisito, na loloma dina vakalou, me da marau, marau dina ga ena noda bula rawa tu. Sureta na matasere me na liutaki keda ena noda sere na. Vinaka vakalevu na sere. Sa da qarava na Kalou ena masu. Keimami marau ka vakavinavinaka vei kemuni na neimami Kalou, ni keimami cabe mai ki na nomuni vale ena yakavi edaidai, me keimami mai vakacaucautaki kemuni, ka vakamolimoli ki na yacamuni tabu na neimami Turaga, ena vuku ni nomuni loloma levu keimami sa vakabulai kina ena vuku i Karisito Jisu taudua ga. Sega ni neimami caka vinaka se na neimami kaukauwa, ena nomuni loloma savu ga na neimami Turaga, na neimami Kalou. Keimami vakavinavinakataka, Turaga, vei kemuni na veiyalo yadudua sara e cabe mai na nomuni vale ena yakavi ni siga edaidai. Oi kemuni ko ni lomani keimami taumada, ni se bera ni keimami lomani kemuni na neimami Kalou. Keimami vakavinavinakataka na loma ni macawa se qai oti oqo, na draki ni bula ko ni solia ki vei keimami, na kena mai vakataudeitaki na neimami neimami vanua, na bula vakailavo ni neimami vanua, ni neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na nomuni liutaki ira tiko na veiliutaki ena matanitu, na nodra veiqaravi ena neimami vanua, na neimami Turaga. Dina ni keimami lako curuma e dua na gauna bolebole e vuravura na gauna edaidai, sega ni vakuai kina ko Viti, ia keimami vakavinavinaka ni keimami dinati kemuni ka masulaka tiko na neimami vanua, na neimami Kalou, ena vuku i Viti, na neimami Turaga, ni sa i kemuni na neimami vakatawa vinaka. Ko ni sa maroroya ka taqomaka na neimami lakolako. Dina ni keimami lako curuma na veidredre, na veibolebole e sotava tiko na veiyasai vuravura, keimami nuidei tiko, Turaga, ni solia tiko na vakacegu na nomuni ititoko kei na nomuni matanikilagi. Sa masulaka na itikotiko ni lotu ena neimami vanua, na neimami Turaga, nodra bula na qase levu, nodra tiko vakacakacaka mai na vanua levu ko Amerika, kei na turaga na ivukevuke ni qase levu. Sa masulaka na nodrau bula ki vei kemuni, Turaga, ena itavi bibi rau laki qarava. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni, nodra laki sota kei ira na lewe i Viti era vakaitikotiko tudei tiko mai Amerika, nodra bula, nodra veitokani na Kalou. Keimami sa masulaka mo ni qai vakalougatataka. Lesu mai na masu na Kalou ki na neimami vanua. Lotu keimami sa qarava na neimami Turaga, na wasewase e 59, nodra bula na italatala qase, na itavi duidui era vakaitavitaki kina, Turaga, me laveti cake na ivakatagedegede ni neimami qaravi kemuni na neimami Kalou. Keimami sa kerea saka na nomuni kaukauwa mo ni sobuti ira. Vei ira na italatala qase ni veitabacakacaka, na ivakatawa, o ira kece era vakaitavi na loma ni lotu, Turaga, me ra sa vakaisulutaki ka vakarautaki na nodra itovo kei na nodra ivakarau, me laveti cake kina na neimami bula ni veiqaravi kei kemuni na neimami Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni na neimami soqoni na yakavi ni siga edaidai. Mo ni tiko tawana na yaloi keimami, na lomai keimami, Turaga. Na vosa ena vakadewataki tiko ki vei keimami na yakavi ni siga edaidai, me sa neimami ka wasei yani ki vuravura na vanua ka lakova yani, ka vakadewataka yani na biau livaliva ena yakavi edaidai. Qori saka na masu sa cabo ki na itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami mai lomalagi e cake. Cabori ki vei kemuni na yalo ivakarokoroko, na vakavinavinaka vei kemuni. Cabori ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni kakua Noda sere ni tacake. Sere 63. Jisu ni lomani au, au sa dro vei kemuni. Meu sa vakaruru no e lomaseremuni. Ni sa tubu na biau, ni sa liwa na cava, mo ni taqomaki au, meu sa vakacegu ga. Eda dabe tiko ga i ra me laga na sere ni noda tacake. Vinaka saka vakalevu na sere. Au saka ena vukudra saka na gone turaga ni talatala qase kei na vuvale, ena vuku saka ni lewe ni vavakoso loma ni noda valenilotu na Centenary. Au gadreva saka meu kidavaka tiko na noda vulagi dokai, na qase ni wasewase Navatolu, vulagi dokai tiko vei keda na yakavi tale nikua. Keimami sa kidavaki saki kemuni saka tiko na bula vinaka kei na marau, ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou ni keimami raici kemuni ni bulabula, lakovi mai dua na macawa, mai vakanamata na iotioti ni Siga Tabu ena yakavi tale nidai, moni duri rawa, moni mai domo ni Kalou vei keimami na yakavi nidai, sa ka levu na vakavinaka. Sega ni dua na ka tu loma ni lotu me na idole ni nomuni veiqaravi ena yakavi nikua, ka sa masu tu ga ni lewe ni vavakoso me na sobu tu na veivakalougatataki ni Kalou kei na nomuni bula, kei na nomuni vuvale, kei na itavi o ni vakaitavitaki kemuni tiko. Ni tiko sobu saka na noda vulagi dokai ena yakavi nikua, ena vukudra saka ga na gone turaga ni talatala qase, na kena lewe ni vavakoso. Au tucake meu kidavaki kemuni vakalekaleka, sa vaka na kena levu. Ni sa bula vinaka saka na noda lewe ni vavakoso. Ena vukudratou saka ga na tuirara, gadreva tale ga meu kidavaki kemuni tiko ena yakavi nikua, kidavaki saka tiko na talatala qase kei na vuvale, kidavaki tale tiko na gone turaga ni talatala qase ni wasewase o Cicia, Sese Sovatabua, tiko rawa vata kei keda na yakavi tale nidai. Keimami sa veikidavaki tale tiko na lewe ni vavakoso vakalotu Centenary vei kemuni na yakavi nikua. Kidavaki tiko na matasere, cauravou kei na goneyalewa, kemuni solisoli, turaga kei na marama, da mai duavata tiko na yakavi nikua. Sa veikidavaki tiko na vuvale vakatuirara ena yakavi nikua ena bula vinaka kei na marau. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni vakarautaki tu na bula. Rawa ni da mai donumaka tiko na iotioti ni nona siga ena yakavi tale nikua, vakarau vakacavara yani na vula oqo. Ia da vakavinavinaka da tiko tale na nona vale me da mai rogo tale na vosa bula ni Kalou. Vakanamata e dua na macawa vou me na vakacavari kina na vula oqo. Ka sa vakanuinui tu ga ena vosa ni Kalou ena rogo vei keda. Koya na ka basi ena idusidusi me tadolavi kina dua tale na vula vou sa tu e matada. Tiko sobu saka na gone turaga ni talatala qase kei na vuvale, kemuni na lewe ni vavakoso da bera ena yakavi nikua. Mai tucake ena vukudratou ga na tuirara, dua tiko na vosa veikidavaki lekaleka, ni sega ni guilecavi tale ga na dau sema tu mai ena biau livaliva ni valenilotu Centenary. Mai kidavaki kemuni tiko vakatautauvata ena yakavi nikua, sa vaka na kena levu. Vinaka saka vakalevu na vosa ni veikidavaki. Sa tau tiko ena vuku ni vosa, vakarau meda rogoca. Gauna oqo me sa wiliki kina na noda lesoni. Tabu Makawa, vola ni Vakarua. Vola Tabu Makawa ni Vakarua, kei na wase 20. Tekivu mai na wiliwili mai na imatai ni tikina ni cava na ikatolu ni tikina. 20, 1 ki na 3. Ki sa kune me sa tekivutaka yani. Ni kemuni sa lako yani me vala kei ira na nomuni meca, ka sa raica na ose, kei na qiqi ni valu, kei na tamata era lewe vuqa, ka lewe lailai ko i kemuni, mo ni kakua ni rere. Kakua ni rere vakei ira, ni sa tiko vata kei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou, o koya ka kauti kemuni cake mai na vanua ko Ijipita. Ia ni kemuni sa laki toro voleka ki na ivalu, me qai toro mai na bete ka vosa vei ira na tamata, ka kaya vei ira, mo ni rogoca na Isireli, kemuni sa toro ki na ivalu edaidai vei ira na nomuni meca, me kakua ni waicala na yalomuni, me kakua ni rere, ni kakua tale ni sautaninini, ni kakua tale ga ni domobula ena vukudra. A wili oti yani tu matai ni lesoni. Karua ni lesoni sa koto tiko mai na Vola Tabu Vou. Na Vola Tabu Vou, na vola nei Joni. Kei na wase 15. Wase 15, tekivu mai na imatai ni wiliwili ki na cava ena ikalima ni tikina. Koi au na vaini dina, ka sa vakatawa ni were ko Tamaqu. A tabaqu kece ga sa sega ni vua, sa kauta laivi yani ko koya. Ia na tabago kece ga sa vua, sa samaka ko koya, me vua vakalevu sara. Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa kau sa vosataka vei kemudou. Dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Me vaka sa sega ni vua rawa na tabana vakai koya, kevaka sa sega ni tu vata kei na vaini, ena vaka tale ga kina koi kemudou, kevaka dou sa sega ni tu vei au. O i au na vaini, koi kemudou na tabago. O koya sa tu vei au, kau na tu tale ga vata kei koya, sa vua vakalevu. Ke dou sa tawase tani mai vei au, dou sa sega ni rawata e dua na ka. Sa wili oti na neitou lesoni, qai kerea na veivakalougatataki mai vei na Tamada sa cecere sara. Kerea me qai da tu cake me da lagata vata na sere ni vakavinavinaka. Sere 281. Rau sa tu ena matamuni serau na nomuni tamata. Ni ceguva na veiyalo, na veibula kei na iyau tale eso, Turaga. Jisu na iVakabula. Emeni. Vinaka sara vakalevu na sere. Vakavinavinaka vei iratou na matasere na kena dau qaravi vakavinaka na noda sokalou ena veigauna kece ga. Ena mataka edaidai e veilauti vakalevu na sere, sere ni tacake, ka lagati vei keda na 132. E vunautaka o turaga na italatala ni dua na marama na nona tagi ena dua na veivakalotutaki. Ia na tagi ni yaloda, na kena lagati na sere 132 ena mataka edaidai, ka sa tukuna tiko vei keda ni da tamata ivalavala ca. Na gauna sa da solia kina na noda bula vei Jisu me noda Turaga ka noda iVakabula, sa vosa kina ko Paula ka kaya, sa sega ni ko i au sa bula, na Karisito ga sa bula ena lomaqu. Eda sa wasei vakavinaka ena siga levu edaidai na rua na ika kei na lima na ibuli madrai. Ena nona veivakani na Turaga o Jisu vei ira na lewe 5000. Ni oti na nodra kana, e tomiki mai na vovo ni kakana, e sinai tale e 12 na kato. Keirau na veiwekani, keirau vakaitavi na yakavi edaidai, keirau kauta voli tiko mai na e dua vei iratou na isu oya. Koya ka wili lesoni, e qasenivuli tiko ena koronivuli veivakarautaki vei ira na goneyalewa na Saint Joseph, e yacana o Apenisa Dali Tuicama. E sega ni ka rawarawa na mai tu cake tu eke, kau nanuma na imatai ni gauna meu vakaitavi kina eke, ena nodra veisureti na qase levu vakacegu, Talatala Kanailagi. Na gauna ga oti kina noqu masu, au curu tale i tuba, au lai dabe tale tiko mai ra. E vakaraici au vinaka tu mai o tuirara ni valenilotu, koya sa qase levu veivuke tiko edaidai. A lako tale o koya lai kauti au mai, mai vakadaberi au tale eke. Na yakavi nikua ni oti na noda lotu, sa rauti keda vakavinaka na ivunau e vunautaki vei keda. Au sa toka mai vale, au sa qai masulaka tiko na neirau na mai vakaitavi na veiwekani qo na yakavi nikua. Ka vakaraitaki qo na vei au na tiki ni Vola Tabu ka noda icabecabe na yakavi nikua. Kau na taura na otioti ni kena rorogo: A kaukauwa ni noqu bula ko Jiova, meu taqaya ena vuku i cei? A neirau vakabauta ni na veivuke na Kalou na Yalo Tabu, na kena wasei tiko na vosa ni Kalou na yakavi ni siga edaidai. Ulutaga meu na veiwasei tiko kina ena imatai ni lesoni, mo vakarautaki iko vakavinaka ena bula oqo. Mo vakarautaki iko vakavinaka ena bula oqo. Na imatai ni lesoni e talanoataki tiko kina na nodra sa tuva vakaivalu tiko na Isireli me ra laki valu. Kila na ni da lako ena ivalu, se da lako me da curu ina loma ni rara ni qito, levu na veimataqali yalo E tuburi keda. Qai vakaroti vei ira na mataivalu ni Isireli me ra kakua ni rere. Kevaka era raica na kedra lewe levu na kedra meca kei na levu ni nodra iyaragi. O Viti edaidai, sa da vakaroti ki vei keda me da kakua ni rere kevaka eda sa raica sa levu na keda meca. Sa vakavinavinaka na lewa ni lotu me da masulaka na noda vanua, me da sa yadua na veimacawa na veiwasewase, me da masulaka kina na noda vanua, na meca levu sa tu e matada. Me da kakua ni rere, me da kakua ni taqaya. Sa levu na vosa era sa tauca tiko na veiliutaki tiko edaidai, ka veivakayalolailaitaki. E vei keda eda sa bula vata kei na Karisito, sa noda inuinui ko koya, ena valu tiko o koya ena vukuda, me da kakua ni rere se da raica ni sa levu era tiko ena valenibula mai Nauluvatu, se ra levu era tiko ena valenibula levu. Keda eda vakararavi tiko vua na noda Kalou, o koya ena vukei keda ena ilakolako saka oqo. Eda sa vakadreti me da taura dei na noda vakabauta. Era vakadreti na mataivalu ni Isireli ni sa tiko vata kei ira na nodra Kalou. O koya ka kauti ira mai nodra tu vakabobula mai na vanua ko Ijipita. Era sa vakabobulataki na noda cauravou kei na goneyalewa ena wai ni gaga, wai gaga ni veivakamatenitaki. Me tu dei tiko na noda vakabauta o keda sa soli bula oti vua na Kalou. Me da colata ga na noda kauveilatai ka muri Jisu. Na noda vunau na siga levu ni daidai na me da muri Jisu, me da kakua ni rai ki muri. Ka vakabibitaki tiko na nodra vakauqeti tiko ka vakayaloqaqataki tiko na mataivalu oqo, me ra kakua ni rere se lomalomarua, me ra solia taucoko na yalodra kei na nodra vakabauta ki na liga kaukauwa ni Kalou ni na vala ena vukudra. Sa i koya oqo na noda inuinui o keda na tamata vakabauta ena noda vanua, ni valu eda via valuta tiko oqo, ena veivuke kina na Kalou ni na vala tiko ena vukuda. O sega ni tiko taudua ni ko sa kacivi vua na Kalou mo talairawarawa ga ki na nona kaci. Oqo na ivakasala ki vei keda na siga dina, me da kakua ni lomaleqataka, baleta ni da sa kacivi me da sa tisaipeli nei Karisito. Au via laveta cake mai na dua na vakasama e wasei kina vei keda ena siga levu nikua. Oya, kua ni rai veiraiyaki. Kua ni o rai veiraiyaki. Ni sa lesi vei keda e dua na itavi, e dua na ka dau veivakayalolailaitaki, ni da veiraiyaki tale. Ni da veiraiyaki tale. Da raica na tamata, da raica na kena levu, da raici ira era tiko, da raica ni ra tamata vuku se ra tamata kaukauwa. Kevaka eda rai vakamatua ka tacake ki na ulunivanua sa taka mai kina na noda ivukevuke, ena sega ni dua na ka meda rerevaka. Ena lesoni, matai ni lesoni na iVakarua, dua na ka e tukuna na bete ki vei ira na mataivalu. E tiko na tikina e 5. Kevaka o sa tara e dua nomu vale vou, ni se bera ni curuma, lesu tale, lesu tale. Kua ni tiko ena loma ni keba oqo. Baleta kevaka o na laki mate, ena curuma tale e dua na tamata tani na nomu vale. Tikina e 6, e tukuni kina, e vakaroti ira na bete. Kevaka o sa tea e dua na were ni vaini, qai o se bera ni o kania, lesu tale. De o laki mate, na qai kania na tamata tani na were ni vaini. Na kena ikatolu, kevaka drau sa veivosaki tiko kei na dua na marama, se bera ni o kauti koya mai i nomu vale, lesu tale. De o laki mate ena buca ni valu, na qai vakawati o koya kei na tamata tani. Na noda bula ni soli ulubale ni da sa kacivi, eda sega ni rawa ni da laki qarava vinaka kevaka eda lomalomarua. Na veika kece au vakaraitaka tiko ya, na ka a veretaki kina o Jisu vei Setani, ni na oti na nona papitaisotaki. Sa i koya na iyau, na kakana, kei me rokovi koya ka dokai koya na Kalou. Ni sa oti na nona veivakasalataki na bete, sa qai kacivi ira, sa ra dabe i ra, sa qai kaya vei ira, o koya se rere tiko ga me lako. E sega ni vinakati na tamata rerere ena noda tiko ni da sa kacivi kei na cakacaka vinaka oqo, me da laki wasea tiko na itukutuku vinaka. Sega ni vinakati na tamata rerere. Colata ga nomu kauveilatai ka muri Jisu. Na muri Jisu e dua sa solia taucoko na nona bula. Vua na Kalou, se cava ga ena sotava ena veisiga. Na karua ni lesoni kei na lesoni kece ni macawa sa oti, mai na Moniti me yacova mai na siga edaidai, sa vakarautaka oti tu na Kalou na ka me baleti iko kei au. Sa vakarautaka oti tu na Kalou na veika e baleti iko kei au. Daru sa kacivi me daru nona tisaipeli ena ilakolako saka oqo. Ena Joni 6:35, vaqo na nodra vosa: Koi au na madrai ni bula, o koya sa lako mai vei au ena sega ni via kana. Ia ko koya sa vakabauti au ena sega ni via gunu tale. E tu na bolebole ena noda veiqaravi ena lotu i Karisito. Sa dua na vosa ni veivakadeitaki vinaka E kaya o Jisu vei iratou na tisaipeli, o i au na madrai ni bula. Koya sa vakabauti au ena sega ni via gunu tale. Na ka ga eda vinakata, ka ga e vinakata tu na tamata ena siga edaidai, na kana ga da gunu. Dau kaya o ira mai na tu cake, na kana ga sa da pula. Na Joni 8:12. O i au na rarama kei vuravura, ko koya sa muri au ena sega ni lako ena butobuto, ena tu ga vei koya na rarama ni bula. Ena noda na kauta tiko yani na itukutuku vinaka ki vei ira era se bera ni kilai Jisu, me da namaka tiko ni sega ni tautauvata na ka eda vakabauta. Sega ni tautauvata na ka eda tuberi kina. Meu tukuna mada e dua na noqu dau oti na lotu eke. Au dau lako e dua na vale ni vava e dau tiko ga qo e Mark Street. Era tu kina na noqu itokani vakacakacaka, noqu itokani era na taukei ni sitoa era tiko voli qo. Niu lako yani meu vaneketaki tu yani meu curu yani loma ni ka ya, era dau tu vakadua era vagagalu. Na levu ni veivosaki e caka tu ena loma ni vale ni vava ya, ni ra dabe toka, era na vagagalu. Era na, matai ga ni ka era na taroga mai, o lesu mai na lotu? Oti qori keimami veitalanoa, au sa qai dau lako. Ia kevaka meu lako yani na Siga Vakarauwai meu vaisulu tu ga yani ni lako ina makete, e duidui na veitalanoa ena yaco tu e kea. Sa ka bibi kina ki vei keda meda vakaisulutaki keda vakavinaka ena noda kauta tiko yani na itukutuku vinaka ena vanua e butobuto tu. E kaya tiko vei keda na vosa ni Kalou, o i au na rarama kei vuravura. O koya sa muri au ena sega ni lako ena butobuto, ena tu ga vei koya na rarama ni bula. Na Joni 10:11, ko i au na ivakatawa vinaka, sa solia na nona bula na ivakatawa vinaka ena vukudra na sipi. A bau dau ka dredre toka ya, e? A bau ka dredre toka ya. E cava e tu vei iko, se o tamata lailai, se o tamata levu, mo solia na nomu bula ena vukudra na nomu sipi ena sala duidui e vinakati vei iko, e tu kina na lomalomarua. Tu kina na datuvu. Ia koya sa via muri au me kakua ni muria na lomana. Vosa tiko Jisu vei keda. Baleta o koya na ivakatawa vinaka, a mate ena vukuda, ena vuku ni noda ivalavala ca. Ia sa tu na kena isau ni noda solia na noda bula ena vukudra. Ka vosa tiko kina na iVola Tabu, Joni na wase e 10 tikina e 9. O i au na katuba, kevaka sa curu kina e dua na tamata ena vukuqu, ena vakabulai. Ena vakabulai. Au taura tiko na vosa oya ena rua na vakasama lelevu. Dua, ena taqomaki iko ena nomu lako ka laki vakararamataki ira na vanua e tu kina na butobuto. Na kena ikarua e vosa tiko kina na iVola Tabu na Joni wase 11 ki na 25. O i au na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka e mate, ena bula ga. Ka solia tu na inuinui kei na vakabauta ni na tucake tale mai na mate. Dina ga ni da sa na mate ka bulu na ibulubulu, eda na tucake tale ka veitata kei na noda Turaga. Na lesoni eda wilika edaidai: Ko i au na vaini dina, ko i kemudou na tabaqu, o koya ga sa tu vei au, ko i au tale ga vei koya. Sa na vua vakalevu. Ni dou sa tawase tani vei au, dou sa sega ni rawata e dua na ka. Kila na tiki ni Vola Tabu oqo, eda sa vakabauta ni dina tiko ki na noda bula ena veisiga. Kila ni da, na ka veivakurabuitaki e dau yaco ki vei keda. Ni da lako mada ga mai vale, da lako laki cakacaka, ka sega ni dua na vakacalaka, se dua na mavoa, se dua na ka ni veivakamaduataki e yaco ki vei iko ena dua na siga. Mo tukuna tiko ki na lomamu, e a na loloma levu ni Kalou. You declare that. Nona lomani au na Kalou, ka au sega kina ni coqa noqu motoka, ka sega ni mavoa kina ko i au, sega ni dua na ka ni veivakamaduataki. You have to declare that to God. Na vosa vakatautauvata oqo e dusia e rua na ka lelevu ki vei keda. Dua, na Kalou e vakatawa ni were. Koya e bulia na lomalagi, na vuravura, ka tu vei koya na kena lewa. Vakatauca na uca, vakacilava na siga, uneune, laba na cagi, e tu ga vei koya na kena lewa. E cakacaka tiko kei na noda bula ena veisiga. I think we have to acknowledge that every day. Levu vei keda ni sa tau tiko na uca me rua na siga, sa vaka e cata tale na uca. Se cila tu vakadede na siga. Vei keitou mai na yasayasa vaka-Ra, ni cila tu na siga, a sa matau tu vei keimami. Cila tu na siga. Ia e tubu tiko na tavioka, e vua tu na uto, e levu tu na ika mai wasawasa, e cila tiko na siga. Na cava eda vuturi kina ni veisau na draki? E vakatawa tiko ni were na Kalou. O koya e lewa na veika kece ga. E kaya na o Jone Wesele ni nona ivavakoso o vuravura. Nona ivavakoso o vuravura. O koya e dau vodo ose tu ga e laki vunau. Vaka ga na Sermon on the Mount. O koya e vodo toka ga nona ose, lako ena mine, se lako mada ga ena vanua levu ko Lodoni, e vodo toka ga nona ose, baleta o koya e turaga lailai toka ga o koya. Me vodo nona ose, baleta me rawa ni raici koya na tamata. Na kena ikarua na bibi ni bula vuavuai. Donu meda vua tiko keda kece, eda sa siga dina. Au Vakavinavinaka na nodatou bose vakarau, au sa laveta cake kina e rua na yaca me rau dau vunau ena neitou iwasewase. Au vakavinavinaka vei kemuni na tiko ena bose vakarau na macawa sa oti, ni ko ni vakaio me rau sa na tiko tale ga na nodrau ilesilesi, rau au a cavuta na yacadrau. Au vakavinavinaka tale ga ni vakaio na turaga ka wili lesoni edaidai me keirau mai vakaitavi vata ena yakavi nikua. Ka sa cavuikalawa yani me na dua na siga me na veisosomitaki. Na bibi ni bula vakavuavuai. Mo vua tiko ena nomu bula ena veisiga. Mo dau caka vinaka. Mo dau caka vinaka. Na veiwekani, me kakua ni cavuka se tawase na nomu bula mai vua na vunivaini. Mo sema tiko ga i kea me rawa ni ko vua. Baleta kevaka o sa tawase tani mai vei koya, na sa sega ni vua, sa o malai. Na ka ga sa na caka sa na talaivi. Ka kena itinitini ga sa na biu ki na buka waqa. Eda sa vulica eso na dina lelevu ena lesoni oqo. Da vakananumi tiko kina ena siga levu edaidai, eda na vakananumi tale ena yakavi nikua. Ni da sa kacivi, se kacivi e dua ena solia na nona bula taucoko ki vua na Kalou. Ka ni lesoni oqo e dusia taucoko tiko, dusi taucoko tiko vei Karisito Jisu. O koya e solia na nona bula ena vukuda. Mo sema tiko vei Jisu ena veigauna kece ga. Ni o veitalanoa, se o cakacaka, se cava ga o cakava ena dua na siga, mo liaci iko, mo tukuna tiko i lomamu, o yau na luve ni Kalou. Baleta me vakatavulici iko ena itovo kei na ivakarau kei na vosa o cavuta ki vei ira na tamata kece ga. Io, meda semati keda tiko ga vei koya na Kalou, ka ni drodro mai kina na bula taucoko. E sautu ka vakaibalebale tu ni da sema vua na Kalou. Dau ka talei ni da sotava e dua na nona ivosavosa, na nona ivakarau, na nona itovo. Eda dau kaya lo ga, sa turaga se marama rakorako o koya oqo. E turaga se marama rakorako o koya oqo. Na vosa oqo na rakorako e tu kina na noda veidokai kei na noda vakarokoroko. Ni da sema tiko vei Karisito kei na nona vosa sa vakatavulici keda kina, eda sa kila ni sa dodonu ga me rokovi ka dokai ena noda bula ena veisiga. E vakayalayala ga na ka e rawata na tamata. Na vu ni ka kece e vu mai vua na Kalou, ka tu vei koya na kaukauwa kei na lewa. Eda loma ni tolu na vula sa oti oqo, eda sarava, da wilika tiko na veika a yaco tiko mai Perisia, mai Iran. Nona valuti tiko o koya ka vakacacani kina na nona nuclear plant. Eda kurabui na loma ni macawa sa oti ni sa vakatikitikitaki Isireli ko Amerika. E kaya na Prime Minister mai Isireli, tiko o Amerika se sega, o Isireli ena valu ga, e sega ni lewa o Amerika na neitou mataivalu. Koya sa vakayaloqaqataki tiko kina na vosa edaidai, kakua ni o rere se o taqaya, ni sa tiko vata kei iko na Kalou na Dauniveibuli. Mo sema matua tiko ga vei Jisu, ena nomu kina na qaqa. Vakalougatataki keda na Kalou ena nona vosa. Eda masu. Kemuni saka na neimami Kalou, ni sa tala na nomuni vosa ka solia ki vei keimami na yaloqaqa me keimami wasea kina na yacamuni ena vanua ka tu kina na butobuto, ni sa i kemuni na vu ni rarama. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi edaidai, ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Meda sa tini tale na noda sere, noda lotu na edaidai. Au a kerea vua na iliuliu ni sere me veisau, me da lagata tale na iotioti ni sere da lagata na sigalevu. Sere 80, dei tiko ga vaka na vatu dina, se na cakau wasawasa ga, na veibiau au malumalumu kina, dredre ni yavalati ena ca. Dei tiko ga na noda vakabauta, meda tudei ko i keda kece ga, meda raviti koya na Turaga, Jisu na iVakaruru mai na ca. Meda tu cake, meda lagata na noda sere, qai kerea vua na talatala qase me qai mai tinia na noda lotu. Sa ologi vuravura mai na butobuto ni bogi. Ia sa tudei ka tu donu na rarama ni nomuni loloma na neimami Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni vosa. Sa dau veivakadeitaki na veika taucoko sara me baleti keimami, me vaka keimami rogoca ena yakavi edaidai. Ni sa cakacakataka oti kemuni na neimami iVakabula. Ia sa ka bibi ga na neimami rai matua vei kemuni, a tudei vei kemuni, a taura tiko na ligamuni ena ilakolako oqo, mo ni sa liutaki keimami ena veigauna kecekece ga na neimami Kalou. Ni qai vakalougatataka tiko na nomuni tamata era vakaitavi tiko ena yakavi edaidai, me ra sa yaga tiko vakalevu ena cakacaka savasava ni lomamuni. Keimami sa nanuma tale ga vakabibi vei kemuni na nodra bula, na nodra matavuvale, na radini vale, kei ira na gone, me ra sa sobuti tu ena nomuni kaukauwa, ena nomuni veivakabulai, kei na nomuni veivakacegui, na neimami Kalou yalololoma. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma levu na Tamai keimami. Loloma i Jisu na Luvemuni na neimami iVakabula. Veituberi, na veivakasinaiti ni Yalomuni na Yalo Tabu, sa neimami vata ena yakavi oqo me kakua sara ga ni mudu.